I switch to English. Please enter your destination station. This is the recommended route to Tokyo Station. Time required is 26 minutes. Fare is 200 yen.到着後すぐのご乗車にはなりません。車内清掃終了まで乗車位置でお待ちください。1号車から4号車です。到着後すぐのご乗車にはなりません。車内清掃終了まで乗車位置でお待ちください。24分発博多565号金沢行きとなります。25号新函館北斗行きと小町25号。安全な位置から行っていただきますようご協力をお願いいたします。
次は終点の暗号の今堀です。4番線到着降り口は右の接続列車のご案内をいたします。18時10でも
出してください。